Maannakkut qeeqqaamisaarnartut aallakaatinneqalerpoq, tassa immikkoortut marluk tulleriitsissavagut 1-2-lu. Kaapa Kristiansen oqaluttuartoq tusarnaarneqarsinnaavoq. Aallakaatitassiortoq Gustav Bo Broberg aallakaatitassiaq 1977-imeersuuvoq. Aallakaatitassiami uani eqqartorniaraluassavagut anersaat allallu nassuiaruminaattut. Immaqa inuit amerlanerit aliortukkanik taagumasartagaat. Aammalu soorlu imaattartoq inuit tamakkununnga soqutigisaqartut tamakkuninnga misigisaqakkajunnerusartut, soorlu unnummut oqaluttuartussarput, tassalu Kaapa Kristiansen. Uanga anersaanut soqutigisaqalernikuuvunga qangali. Aanali akimmiffigisartagarisimasara siullermik. Soqutigileqqaaraluarlugit nuannarinnarlugit tusarnaartarsimagakkit. Kisianni nammineq misigisakka malillugit oqaluttuartartunik tatigisanni. Namminerlu aamma Kaliupittumik taasariaqartumik naammattoorsimasannik. Assersuusiuteriarlugu soorlu ilaanni angutit ilaat oqaluasaarpoq. Imatungajak oqarpoq. Inuuninni aqqutigisimasakka aamma inuttulli allatut manissuinnarmik ingerlasimanngillat. Taamanikkunngooq nammineq ikinnguteqartarnera assigiinngitsuliornartuugami aamma. Taamaalluni ikinngutimi ilaat arnaq ungasissumut pisimasoq qimavissinnaanatillu aasiit imminut tikittaraluarlutik. Allamillu ikinnguteqalersimasut nalunagu kisianni tikeraaraangat imminiitittarlugu. Taamaalluni paasisalersimavaa matuni sianertartoq. Ilaanni nittaalaarsimasoq takugamiuk sianeqattaarpalukkaluarmat paasilerpaa imaannaanngittoqartoq. Tupigisaraluarlugu kisianni aamma ulapaartartuugami ilaatigut pissutigisimanerlugu puigortarsimavaat tamakkua suliassaminut tunngasut pileraangamigit. Sumik eqqarsaateqanngivilluni unnui ilaanni taarsigaa ukiukkut aputeqartoq. Igalaap mappersinnarlugu silammut isigilerpaa seqernup tarrersimalluni aappilliussimanera kusagalugu. Sumik eqqarsaateqanngivilluni allamik takulersimavaa aqqusinikkut, aqquserneq qulaatigut. Kisiannimi pujoqqaqortoq. Kisianni soorunami silaannakkut ingerlammat isigilugu tupigilersimavaa soorlu pukkippallaartutut pujortaq taanna mikisunnguaq ingerlasoq. Isiginiaraanni aqqusineq atoqarsinnarlugu matua tungaanut aallariarmat paasilerpaa eqqumiitsupiloorujussuarmik pisoqalersoq. Pujortaq taanna illu pujorinngilaat aammalu maanga nuissani ilaa pisuunani. Matu tikileramiuk pujup taassuma inuup portussisia missiliuinnarlugu matu saannguanut pillunilu unimmat qanittuaralaarsuullugu isigaa. Unillunilu tassanngaannaq saneraani tinusoqalerpoq puttumik. Tinusinnarluni puttuteriallarami inuup tikersua. Arnaq tikia pujortami tassanngaanniit puttutiutigaluni siarnup toortaataa toorpaa tassalu matu sianerluni. Taamaalimmat tupannermut takunnittuata igalaap matupallassimavaa. Tassalu qanoq pinera tassa sinnera paasilluarnagu. Kingorna minutsiminialui qaangiummata pappialamut allassimavai. Nalunaaqutaq qassinngornera soorlu qassinngorpiarnera unnukkut allallugu. Tamatuma kingornatigut ikinngutaa tikissimariarami aasiit pulaarpoq. Oqarluaannarluni angutaatikuminut. Isermat kammalaataata oqarfigisimavaa ilaannikkuuna immaqa eqqarsaatigerujussuartarami. Oqarpoq soorunami eqqarsaatigisarpakkit allanik annerusunik ilaanni allaat. Taama oqarmat apersorsimavaa qanittukkut itisuumik eqqarsaatigisimanasualuni. Oqarsimavoq issaq sikorniinnarlugu pulaarfigigakkit. Taava oqaloqatigeriarami paasilerpaa unnuk taannarpiaq nalunaaqutaq taamaanerani taama sakkortutigisumik eqqarsaatigisimagaani. Tassa tamakkua uanga anersaanut tunngatilluinnartarpakka. Allamik taaneqarsinnaanngillat anersaat ingerlaartarneq. Suli allanik tupinnartunik pisoqartarpoq. Aamma anersaat akunnattut tamakku eqqarsaatigigaluartillugit immaqalu kusanartorsuarnik aamma anersaanik iluartunik taaneqarsinnaasunik allanik tusartaraluarluta. Uangaasiit iluanngitsortaa eqqaaginnassavakka. Ersinarluinnartunik pisoqartarsimavoq aamma anersaanik. Uanga nammineerlunga illoq najornikuuara. Ukiorpaaluit matuma siornatigut immaqa ukiut 15 missaanni qaangiupput. Illu taanna siornatigut najorneqareernikuugami inunnik allanik. Inuit najuvisut soorunami ilaqutariiugami toreerlutik nuannersumillu taanna inigisimagaat nalunanngilaq. Aammalu alianaarsarlunilu sapiitsilersorluni qalipaareersimasoq iserfigigakku kusanarluinnarluni. Taamaalluni unnugu ilaanni maluginiartalerpara kisimiissagaangama. Ini affarliani pisorpaluttoqartartoq. Allaat nilliarujoortoqartarluni alakkarteraluaraannilu sumi malunnartoqassaani. Kiisa pigaluttuinnarami kisimiissatillunga unnukkut. Matut namminneq mappeqattaarlugillu matusaqattaaleraangata. Kiisa tupigiinnaarlugit kamannarilerpara nammineerlunga makeriarlunga matunngikkaangakkit uninneq ajormata. Ilami soorlu qaaqqusisartut taamaalilluni. Taamaalluni unnugu ilaanni pulaarteqarpunga unnuaruneranut nalinginnaq oqaluttuuteriaratta asulu ersinartulersaarata taamanikkut. Soorlu inuunermi immaqa ajornartorsiutikujuit. Allaat qiimanarluanngitsut ilanngullugit eqqartoriaratsigit angutit marluinnaalluta. Unnuaruppaatigut, unnuarusimavaatigut sunaaffa nalunaaqutaq unnuaq qeqqarluinnalersoq aappara anilaarumavut sila takuniarlugu angerlangaileramimi aamma. Misigittoorsimaqaarput. Ulluummat atuagalliut pisiarisimasara nerriviup qaaniittut tiguara. Aappama anillatsiarnerani qupperiarfigitsiarniarlugu innaruma atuagassara. Taamaalilluta nalaani unnuaq qeqqarsimavoq isikkanik marlunngorluarluni nalunaaqutaq. Massa passimmiora qivianngikkaluariga. Taamaalisorlu inimi saninnguanniittumik seqquallaatigaluni matut tassanngaanniit mappummat qiviariallarakku anillattoq ikerinnakkut silaannakkut. Inuup portususia missaliorpaa imaluunniit immaqa inuup kiataa portususia nikorfalluni missaliorlugu. Anillakkami amittukujuq soorlu nuttugiaq taamatut kingartorniusai tasisuartutut illuni. Taavalu nipilissuarmik uinngiallattumik sukkasuumik igalaap qulaatigut ammartartuisigut amittukujuutigut tassuuna talisiinnarlutik matusimasukkut. Taama tassanngaannarsuaq aneqaqqagami seqqunnguarsi tassa. Anillallarmat akunnattuuinnarpunga. Ima pikkunartigisumik anillappoq. Igalaat saajuit tamaasa nakkartillugit. Sunaaffa kikisani tretorminik immaqa kikiassimagaluartut taakkua igalaat saajulerput. Aaqqinnialeraluarlugillu aappanni pulaartinik takutinniarlugit aatsaat torlulaassagaluaruni iserpoq. Iserlugulu pilerpoq: Suna taama pisorpallatsigisoq? Pilerpara qiviaruk aliortuarsuaq anigami ersinassuseqanngikkaluarpoq. Tassani tupigusulersugut. Tupigusuutigileripput. Igalaap ataani nipipalaarsuarmik nilliasorsuanngorami. Allaanngilaq angut kamappaluttupilerujussuaq. Oqaasipiluppaluttorsuulluni oqaasiilu paasinaratik qanoq oqalunnera kisianni tassa soorlu inuk ungasiartumik kamappaluttoq kisianni aatsaat nipimik taama tusarniitigisannik tusarpoq. Igalaap ataaniikkami kuurukasik igalaata aterpiaani apisaraluarluni aput aattarsimalluni taamanikkut aputeqanngiusavikka. Anilluni aapparmi issoraluarpaa qaammartartuerlunilu qinnguartaraluarlugu. Kisianni aamma taanna kuurtavikasiaq immaqa amiilaarilerlugu alakkanngitsooramiuk. Aamma misinnaatsoorsimagatsigu taama unnuarortigimmat. Aajuna kisimi tupinnartua illup eqqannguatsinniittut unnuaq taanna aarlerigaluarakkit sumik nipimik tusarsimanasugalugit. Naamerluinnaq eqqaamiugut nipimik tusarsimanngillat. Immaqa uatsinnuinnaq tusagassaasimavoq. Tassa taamannak nassuiaateqartissinnaanngisagut anersaat arlalippassuugaluarput. Takusartakkagut, tusartakkagut allanillu inunnik misigineqartartut. Soorlu inuit ilaat ukua tamakkuninnga najorneqarnerusarsimasut qularnanngitsumik. Uanga taama isumaqartarpunga. Soqutiginninnerat immaqa angigaangat najunnginnerusarsimavoq kisianni inuit ilimasunngilluinnartillugit taamatut pisoqakkajunnerusarsimagami. Ersinavissortutut taasinnaavarput tamatuma nalerpiaani. Uanga immaqa soqqusaannermut qaqutigoorsuaanneq ersiummertarama. Ersineruna uanga atortorinngikkiga. Ersillatuaraangamali ukiut arlallit qaangiukkaangata ersiummillatuaraangama sivikitsuinnarmik. Aatsaat inuunermi taama avaanngunartigisumik takusarpunga. Soorlu annikillinartoq. Ersiummissutigisarpara. Immaqa tassa taama ersineq naalliunnarsimatigaaq. Taamanikkut sivikitsuinnannguamik sekuntiminiinnannguit ersiummitsiaraluarpunga inuit aappariit marluk pulaartorigatsigit. Taavalu uanga ningiorisara kippara isersimaqatigalugu. Tassa inuit inersimasuinnaalluta arfiniliuvugut taamani isersimasut. Oqaluttuarilerpara, kaffisuutilerluta oqaluttuarilerpara unnungaatsiartoq maani immaqa qulinngoriartornerata eqqaani. Eqqartulerpara tusarsimagamiuk pulaartitta ilaata taanna najugarisara illu taamatut misigisaqarfigisimagiga. Apeeriarmanga oqaluttuaralugu piinnaqaaq. Tassani oqaluttuarilerlugulu pilerpara soorlu uku arnartagut ersiummisaartut taamatut eriarmata. Pilerpakka misilillugu ersiniarsarigitsi. Immaqa ersigutta tamatta ersinnaasuugaluarutta immaqa malunniuttoqassagaluarpoq. Tamarmik illarput sunaaffa tamarmik ersiummereerlutik taanna oqaluttuareriarakku. Aatsaannguaq eqqartugara. Tassa taamaasillu uanga tassami allanut takutikkusukkaluaqigakku aamma misigitsiaqqungaluaqigakku allanut. Ersiummerniarsarigalugu misilikkaluarpara kisiannimi aamma inuit akornanniilluni annikillineq ajornaqigami. Tassa taamaannak oqaloqatiginiartugut tassanngaannaq silataatungitsinni inimi aappaaninngaanniit eqqartukkani aatsaannguaq. Silammut aallarpallakkami soorlu pappialarsuaq siorartigaq natikkut uniarlugu. Kittuartitaartumik nipeqarluni silammut aallarmat nipaarulluinnarlutik tamarmik tamatta uatsinnut qiviartilerput. Isaannannillu taanna uani aperinniittoq angut ikinngutiga oqarfigaara. Aarit isernialeqaaq. Tassa kissaatigingaaleraluarlugu uanga timitaa takusimannginnakku ilaqarnini timitaa takorusullugu. Tassa taamaasorlu taamatullu pisoqartut nipaaruteruttortut iseriartorpaluppoq. Iseriartussaguli iggavikkuussagami paarlernut aneqqaarluni. Ini aappaani anillakkuni paarlernut silarlernut anillattussaagami taavalu ganginnguaq iggaviup tungaanukartoq aqqutigereerlugu iggavimmut isertussaalluni. Taamaammat oqarfigaakka ini isersimaffigisarput kisimi ikumammat ilai qaminngammata. Ikitaqarniaqinasi uanga iggavimmik takuniarpara suusoq. Anillattugalu missalioqqinnaarakkumi naammattooriarluaqigakku angallattoqanngitsoq akunnattuinnaruttortut. Immaqa oqaannarani uungaanna ueruttortut tassani anillariarama uanga. Takulerpara paarlerniaq ilummut aallartoq. Oqarsinnaavunga uanga anersaapillu takuleraluarpara tarratut illuni isilersoq. Allaannginnami niaqorujussuarmik niaqoqarami soorlu Kuukkooriarsuup niaqua. Kuukkooriarsuup niaquatut isikkoqarpoq. Timitaaluunniit immaqa niaquani naannerusutut isikkoqarpoq pamiusaqarluni sisamanillu nioqarluni. Kisianni tarratut isikkoqarami. Aana tupinnaqutaa avataaniit qaammarfiginissaqannginnami. Taavalu qulleeqqat qaminngasut taanna tarrajuttup qeqqani nalunaalluinnarluni ilummut aallarami. Tassa nipaa soorlu kalikalaarluni pappialarsuaq siorartinnga uniartutut illugu. Tassa taamaaleruttortoq kissarisara annilaanganerminiik immaqa aniguisileriarami. Silammut pissiutigaluni qulleq ikikkamiuk. Tassa kaajallanneraniluunniit paasisinnaanngilara. Tassa tammarpoq. Kiisami timitalimmik tassa takungajavippunga. Imatulluunniit takuleraluaqaanga. Qanoq pissagaluarnerpa. Sivisuumik taakku inuit isersimaqatikka pingaartumik arnartagut. Sivisuumik annilaangapput. Tutsiuteqqissaasugalugu unnugu ila. Soorunami kingornatigut naamerluinnaqqinnaaq tutsiuttoqanngilaq. Tassa taanna illumi tassani kaluittartumi immaqa naggataaralugu takusimavarput tusarlugulu. Oqaluffiit inuppassuit eqqorlugu oqaatigiinnarlugu immaqa anersaarsiorfiunera pillugu. Massa Guutip illuani taasaripput oqaluffik. Ersinartorsuartut isigisarsimavaat ilaasa. Immaqa isumassaraluarput uagut ittooralugit innimigalugit. Ornittakkagut innimiginnernik immaqa sakkortugarmat ersinartutut isigisarsimagamik. Tassa kisianni oqaluffimmi naasaartumi uanga takunikuuvunga. Taama oqarsinnaavunga. Qangatsiarsuanngorpoq Qeqertarsuarmi oqaluffimmi ilummuarnermi sunaaffa nappaalaniartorsuanngortut meeqqat. Taamani toqussutaalluni arlalinnut. Uanga takunikuuara aasarissuaq taamanikkut ukiassariartulaalersoq. Pisassaqarlunga oqaluffimmut iseriartorama. Tassa taamanikkut paliseqarfimmi kiffaagama uanga. Alianaattoruna eqqissinartoq iserfigalugu Qeqertarsuup oqaluffia portusoorsuullugilu. Soorlu peqqutissarsioriarlunga qassiiliua iserfigisarakku. Alianaattarami. Pisorpallannguaq tamarmi akisuallarillunilu soorlu avunga aanngariartortartoq. Imaluunniit soorlu qummut ingerlasartoq. Tassa iserfigara taamanikkut pisassaqarlunga. Suisugatsiami tassani isersimassallunga. Iluarsaat tassaalu oqariara. Eqqarsaateqanngivillunga matu ilerlunga mapperpara. Matu ilerlunga mapperlugulu ilumut qiviariallarama toqusut ilerpit ilitsivigisartagaanni meeqqat iluii marluk siulerillutik naasunik ulikkaarlutik qaa qaqortunik qalipaatillit. Tassa taakkua takugakkit aniinnarniaraluarpunga assut tupakkama. Taava isumataarpunga aammami oqaatigigaluarukkit paasilluarnagillu. Tassa takorruutsiaannarlugu immaqa isumaliulerpunga takorruutsiaannarlunga asuli pisarissersuinnassuunga attoqqaarallarlakka. Ilumut kalerrinneqarata uagut tamaanga ilisimappatsigit immaqa attoriarlugit attoqqaarsinnarlugit oqaatigiartorniassagakkit. Taava orneriarlugit attulerpakka siulleq qajassuartunnguamik attulerpara. Tassalu assanga tassunga tuttussaanera malunnarluni ilami soorlu saattoralaarsuarmik qalipassimasoq qaqortunik. Qisuut ipaanut allaat ersipput. Erseqqoruttorami. Siulleq taanna attulerpara taama. tassanngaannarsuaq tammarput. Assannga tassunga tunnissaammat issaliornarsisut tammarput. Sumilluunniit sumik. Ataatsimiisuunik isersimagaluaruma soorunami malunnartoqarani. Siorpaallaannguamilluunniit malunniuttoqanngilaq. Tamatuma kingorna puigunngisaannarpara ullumisulli pisimasutut eqqaamatigisarpara. Ullumininnguit qaangiummata meeraq ataaseq toqoriarmat tassanngaannaasarluni. Taava meeqqat taamani ilummoornermi nappaalasorsuullutik meerannguit arlallit toqusarput. Taamanikkullu ilaanni toqusunnguit ilai eqqussimagaat iserama. Allat takunngivippakka taakkua takorluukkakka soorlumi tassa taakku ilivinnguit iliinnarsimasut assingeruttoramik. Tassa ateqartippara taanna naasaarsimasut. Massakkut kingulliullugu eqqartussavara angutit ilaata oqaluttuummanga. Taamaalluniasi unnukkut eqqissisimaarlunga isertoqariarama ikinngutima ilaanni oqaluttuutilerpaanga. Tamakkuasi uppernarsinneqarsinnaanngitsunik ilaasitaasartagaat eqqartorlutigit timitaqanngitsut. Oqaluttuarilerpaa nammineq anaanani sivisuumik najorsimanagu, takusimanagu, toqungajalernerata anaanani takuniarsimagamiuk taavalu toqummat najorsimallugu. Oqaluttuaraa ilisaaneraniit aallanngikkallarnermini ullut tamarluinnaasa upernaakkut aasarissilivinnerata nalaani taarsissaaruttortoq. Iliveqarfimmut ilorfiartarsimallugu. Taamaalluni aallangajalernermi nalaani ilorfiaramiuk iluiata saniani nikuikkami eqqarsaatigilersimavaa qanoq iliorluni qujaniarfigissanerlugu iluiinnaasoq. Allaat eqqarsaataa ima sakkortutigilersimapput ugguangaarluni anaanani uumagallarmat erseqqissumik qujaniarfigisimanngitsutut ikkamiuk. Taava isumaliorluni taamatut peqqissiminersuut tikimmani allatulli inuttut uummanni aqililermat iluiata saniani seeqqumialersimavoq. Immaqa Guutimut qujasutissaraluani anaanamiunut nuutillugit. Taava tassani seeqqumiarami isumalioqqutiminik tiguartingaarami suut tamaasa eqqaminiittut puiorlugit seeqqumiarsimavoq. Seeqqumiartilluni tassani misigisimavoq soorlu nunamut allamut nuulluni soorlu inoqanngitsorsuarmi kisimi tujorminanngikkaluartoq inoqanngitsumik soorlu kiserluinnarmi allaat nipilimmik oqarsinnaanngorluni isumakkeerfigineqarnissaminik. Taamatut ileruttornerata nalaani anoraasuap aqqutigisimavaa kangimullu qaangiulluni kangimuinnaq. Taava taamaalimmat eqqaalerpaa usi iliveqarfimmi uani illuniik ungasippallaanngitsumi seeqqumiarpunga. Taavalu isigilerlugit inuit ungasillutik aqqusinikkut ingerlasartut ungasiarlutik. Tassani itertutut ilinerata nalaani tasamannga nunap iluaninngaanniit upperterniangaasutut ilirluni ataani oqarfigisimagamiuk tusaaneqarlugu. Taamaalimmat soorlu ima oqarsimagami ingerlatiinnaqqullugu kissaatigisaa peqqissimisutigisaa tusaagamiuk nunap iluaninngaanniit timip toqungasup iluermi. Qiiaamminartumik taama oqarfigisimagamiuk ingerlatiinnaqqullugu. Taamaalisorlu kingullermik anoraasuaqqikkami kangimuinnaq anoraasuarneq qaangiuttutut ittoq siorsulanera qaangiuttorlu ersiummernerujussuup tikissimagamiuk. Tassagu soorlugu tassa qulaani oqarfigiga taanna seeqqumiarfissaanngilaq. Taanna qinnuigisassaanngilaq. Taamalugu oqartutut, oqarfigineqartutut misigaluni nikuittorlu ataaniit utersaasutut illerfigisaraluarpaa. Paasilerpaagooq iluermi tassani pinnani aqqutissami tungaanut imiaqisorsuulluni nuukkiartorpajuttartoq qinnuigeqqequlluni. Uangaasiit naatsorsuuttarpara immaqa Saatanip ussersimagaluarpaa pallorfigeqqulluni. Pisiniarfiup aliortuaa tassanilu oqaluttuarineqarpoq pisiniarfiup piginnittaata aliortuaa. Tassanngaannaq nammineq allamik suliaqartuusimalluni pisiniarfimmi ingerlatsilerami ippigisartagaa unnuakkut. Unnukkut kioskitut atorneqartarmat. Unnuarnerani, unnuap qeqqanivinnerani naatsorsuilluni aallartikkaangami ikiortigisanilu marluinnanngortarlutik. Pisiniarfiup ilua asatsillugu aappaata aningaasat naatsorsortarsimagamigit kisinngorakkaangamik. Tassannga malugeqqaartagaa siullermik pisiniarfiup allaffia. Matu igalaavatigut soorlu sumik ersertoqartartoq sannerfigalugu tununngavinnagulu issiasarsimagami. Tassannga taamatut pisoqartarnerani sumi pasittakkiartortutut qiiamminartumik misigisaqartuaannarami. Taamaalluni unnuup ilaatigut naatsorsuisussanngorlunilu isumaliulersimavoq. Misilillugu igalaaq taanna samminerullugu issiavini sangutiallanniarlugu. Taamatut ilaqfatseerami utoqqarlugu qiviarsinnaanngorlugu. Ikikkami naatsorsugasani aallartillugillu. Taanna soorunami eqqarsaatigiunnaarsimavaa misilinniakkani. Aningaasat qallerpaat aningaasivimminik qalleramigit ilioqqarsinnarlugit assigiit soorunami qaleriaareeramigit kisereerlugillu. Aani maskiinami aallartilissallugit aningaasat anginersaat immikkoortut patillugillu takusaqalerami ungataatugimini takulersimavaa allaffittaaninngaanniit taama mikitigisoq allaffittaa. Allaffittaaninngaanniit matuata igalaatigut sumi sitsiuttoqalersoq. Qiviariallaramiuk, qiviartoqqarlugu qiviariallaramiuk inuup kiinaa ilisarnartoq. Aappaluttorsuarnik umilik erseriartortoq. Allamik isumaarulluni tupannermik immaqalu aamma amiilaammernermik qiviarluarlugu isigilerpaa. Matu igalaavat tikimmagu isumataaginnarpoq. Sukkuuna aamma isersimasoq. Uffalu matu parnaareersoq isikkani marluk qeqqani. Tassa taama isumataartorlu aanngaamingivilluni matu igalaavat tikikkamiuk nakkussaqartutut immap tungimineq paasilerpaa, nerriviusaq qaaniittut aningaasat. Allat nakkutinngilaat aningaasat taakkua. Allamik isumaarulluni kisitassani imminiiginnarlugit taannaqili isigilersimavaa. Nakkunniarlugu ippinnartumik misigisaqalerpoq soorlu inuup isigisani taanna pissusissamisuunngitsoq. Periallaramiuk inuk tamarmiugaluarpoq kisianni isersuit aappaluttuinnarsuit inuup isaanut eqqaanassuseqaratik taakkununnga nakkussiuartut. Ikinngunni asaasoq isumaliutaatiinnarpaa taama kammalaatigut ukiut amerlatigisut ilagigaluarakku sumi ersiumernermik ersinartulersaartunilluunniit soqutigisaqarnerannik misiginngisaannarsimagakku qanormita takuleruniuk pissuaq. Taama eqqarsarsimatsiartoq aarimmi ikiortigisaa takusaqalerunarpoq. Sanimut qiviaramiuk matu alaraluanngilaa isigimmersorsinnarlugu. Igalaap tungaanut qiviarlunilu silammut aallarmat asaavini imaariartorlugu. Silammut aallarmat isumaliulersimavoq immaqami takunngitsoorlugu aniartortoq. Anilivissorlu malugilerpaa soorlu uulilluni sajuttutut pissuseqarluni aniartortoq. Nammineq oqarfigerusussimagaluarpaa sunasugalugu. Kisianni tassa tiguartisimanermut taanna isigisani isigiuaannarlugu oqarfiginngikkaanni taama anigami qaatiguulersimananilu animmat utersiigaluaramiuk taama utinngilaq. Sunaaffami takusimagaa, takugamiuk ersiummernermik allamik sunnani asaavinik tigoriarlugu aniartuinnarsimagami. Tassalu silamut pilluni uternissani kisigiliinnarlugu. Utersiigaluaramiuk utinngimmat isumaliulersimavoq aamma uanga qimaaginnallassuunga. Taamanna ersinartigisoq isigiinnarsinnaanngilara, anillaffigigaluarpunga, inuunngitsoq paasereeramiuk anillaffigigaluarpunga iluarsinnaanngilanga. Taama eqqarsaleraluarlunilu tassanngaanniit imminut kamassariarluni misilillugu aningaasat tigumiaani, aningaasat annersai tigumiaani kassimut ikisimavai manngullugillu tarrisillugit. Taamaalimmat taanna allaffiup matuata igalaavatigut ersertoq isiginnaartoq ungajilliartorluni aanngariartulersimavoq. Avunga ungajilliartortutut periarluni taama aanngarpoq. Aanngarmat isumataaginnarsimavoq. Tassa ersinartueruppoq asiliunik takorluuinnarsimasunga. Taama isumataarami kisitassani aallartippai allamut qiviassaajussullugu aammami nammineerusullunilu qasutassimagami. Isummamigut kamaammeqattaarpoq. Kamaammeqattaarsimavoq eqqarsaatigalugu soormi taama siulliup tassani sulisuusimasup najorallaramiuk taama ingerlalluarsimatigaluni soormi taavaana taamaattunik eqqarsaatini najuiffigigaa. Iternanut paasisutut misigaa sumiluunniit ingerlatami aningaasat aporfigisarsimanerat. Aammalu aningaasat qanoq piuminartiginerat eqqarsaatigileramiuk misiginneqatigisutut nalligalugulu tamakkua eqqaariaramigit allamut sangulluni imminivisutut illugu aallarteqqippoq, kisianni issiavini allanngortinnagu taakkunga matut tungaanut sammitillugu allaffiup matuata tungaanut. Kisitani ingerlateqqileramigit taakku aningaasat siulliuttakkani anginerit tikittooramigit regnmaskiinami aallartillugillu kingullermik qissigisaqaleqqippoq. Alarsimaniaraluaramiuk ajornaqaaq, alarsimasassaanngilaq. Alarsimasassaanngimmat kingullermik misilillunga aningaasat aallartileraluakkani ikeqqissimavai kassimut. Kassimut ikillugillu aalajangiinnaraluarpoq aqagu ullaakkut ullaaroriarluni naatsorsuinnarumalluni tamaasa tigullugit anisiinnarniarlugit isumaliorluni. Taama eqqarsaateqaleraluarami aamma eqqarsaatini allanngortippai aqagumi aningaaserivimmut ullaami aqquttariaqassammata aamma piareerluinnarsimasariaqartut isumannaatsumullu ilereersimasariaqarlutik. Taama eqqarsaateqalerami imminut tuppallersaatigaluni matumut anisariata tungaanut ingerlavoq. Aammami aappi utersimanngimmat alakkassagamiuk. Alakkaraluaramiuk taama aappaa peqanngilaq. Sunaaffami angerlaannarsimasoq imminut. Uterluni iserami igikkami kingullermik aallartippoq. Aallartikkami aalajangerpoq matu qivianngilluinnarumallugu. Sumilluunniit ersittoqaraluarpat, pisiniarfimmulluunniit isertoqaraluarpat, matu silami parnaarsimagamiuk allaffimmiit isertoqaraluarpat. Akornutigiumanngilluinnarlugu aalajangerluni aallartippoq. Aallartikkami aningaasat annerit tigugamigit kingullermik misigeqqippaa taakani ersittoq sukkanerusumik erseriaallalluni soorlu matumut pisoq. Tukiminut maptornissaa annilaammiutigiinnara qangali Matu taakannga leeqquallassanik imaappoq. Tassalu pisiniarfittaanut iserluni. Angut siornatigut ilisarisimasaa taannaavoq. Aappaluttorsuarnik umikkaaq. Kiinaq saamagaluartoq kisiannili isersuit aappaluttuinnaallutik. Tungimineq qassinnguanik allortorlu isumataarsimavoq tikikkuninga qanormita pissua. Kisianni inuunngilaq, anersaaginnaavoq, aliortuaannaavoq. Qimaanianngilanga qanorluunniit pigaluaruni tassa attoraluarunigaluunniit toqunngikkuninnga ajunngilaq taamani isumataarluni ingerlatiinnalerpaa. Isiginianngittuusaartutut illugu Riuli ilitsivigineqarsimaqisut pisiassanik ungataatungaanut taqqilluilu nueqqinngeriarmat eqqarsaatimigut imminut uppernarsaannarpoq takorluugaannaruna takkuteqqikkunnanngilaq ingerlatiinnarlara suliara. Aningaasat nutaamik regnmaskiinamik aallarteqqippai kisitsinerlu iluamik ingerlatilerlugu. Kisitani inerpai ajunngitsumik tamakkerlugit. Sukkasuumik kisitsigami isumannaaramigit minutsit 20 missaliorunarlugit. Sulereerlugillu puissaanut ikioqqarsimasut, poortoreersimasullu aningaasat aggorsimasut. Qooqattamut aningaasiviusumut ikioqqareeramigit qaatiguulilerlugilu siornatungimini sumi aalariartoqarmat eqqaasaqartutut ilerpoq. Matup anisarissap tungaanut aallariaraluarlugilu natermik kikiagussatut unippoq unilluinnarluni sumik nikeriarsinnaajunnaarluni. Siornatungaaniippormi tassannga piginnittuusimagaluartoq natermut seeqqummerluni nallinnartumik kiinaqarluni tungiminut isigisoq. Nakkussaq ataaseq nakkuppaa aningaasivik nammattagaq tungiminut atitissimasaa allakkut isiginnginnamiuk soorlu tassa putuniaannarlugu isigigaa. Taamaattumik paasigamiuk unalu inuttut isikkoqaraluarluni isai kisimik inuppalunngissusiat paasigamiuk namminerlu nikeriarneq sapilerluni isumataarsimavoq, una natermut qimaannarlugu anillassuuvoq. Ilaqarlungalu puigortuusaarlugu ilaqarlunga aajumaarpara. Taama isumataarami tuimini aqqaramiuk aqqarlugulu misigilerpoq oqilaallattorujussuulluni. Siumut allornerit marluk pingasut alloriarami sumik akornutaaruppoq taannalu isigisani tammaallugu. Tammaagamiuk matut tungaanut ingerlagami matu mapperlugulu sisatsimini nalunngisamini inusseriarami saneqqukkiartortumik oqarfigaa, qannaliaasi aningaasiviga puigoraluarpara kisianni uterlugu aamma matumi parnaarnialeeraluaramiuk silataani. Tassami iseqatigeriarmani iseqatigalugu tuugamiuk taamaani. Sunaaffa ikinngutaata takusimavaa taanna aningaasat annersaat tigugaalu takusimagaluarpaa. Asuli takorluugaannartut tarraannartulluunniit isigeqqaaraluarsinnarlugu. Akiorneq sapileramiuk sunaaffa qimaalluni anisimasoq. Tassa ullorpassuit taamaattarsimavoq. Allaanngooq nipituumik eqqartortaleraluaramikkuluunniit allanngunngilaq. Kisianni soorunami inunnut allanut eqqartortarsimannginnamikku siullermik. Taamaalluni isumaqatigiissimapput inunnut allanut susassarinninngitsunut tamanna misilillugu eqqaaniarlugu. Tassami unnuit tamarluinnaasa ullorpassuit unnuppassuit tamarluinnavisa taama pisoqartarsimagami. Taava aappaa isumaliulersimavoq immaqa kisimiilluinnarluni sulisumiluunniit ilai allat ilagitillugit takkukkunnanngitsoq. Taama isumataarsimalerami kingorna aalajangerpoq unnukkut Sulisumik aappaa asaasorujumallugu massa iluarsaatittanngikkaluarlugu taanna tuloornerup kingorna. Taama aalajangerami aana ajugaaniussutaa nammineq seniorissutigisaramiuk innarluilu eqqaamasaramiuk taassuma kiinnap pissusia qanoq ittuusoq. Soorlu piaaraluni qimannaveersaartutut illuni sinittaaliorluni sikornerluilu assitut avaanngunartutut illuni saqqummertarnera qaangerusukkaluarlugu. Ullaassanngullartoq aatsaat siileraangami aasiit taanna sinnattorujuartarsimagamiuk tassani unnukkut pisimasuusartoq. Qasunarsimmat imminut taamaaliuinnarluni taamaalluni sulisumik aappaa oqarfigaa unnuk asaassuutit. Aatsaallu ineruma naatsorsuereernerma kingorna ineraluaruilluunniit utaqqiumaarparma ikiortariaqarsinnaavunga allanik. Aappaata anginnarpaa. Tupigusukujukkaluarpoq. Tassani sulisuata ippigisimagamiuk taama unnutsigisumik ikiortariaqaramiuk nalunanngitsumik tupigaa isikkuatigullu paasinarpoq apererusukkaluartoq. Unnummat isikkanuarlumut qiteqqummat kioskip matungamikku anisussanngorlutillu naatsorsuisussanngorlutik marluinnanngoriaramik oqarfigisimavaa, qanorluunniit pisoqaraluarpat soqutiginiaqinagu. Maaniuna sumilluunniit pisarpalaartoqartartut ilaanni. Ajunngilaq asaariiginnarlutik maani matup eqqaani utaqqigumma ajussanngilaq. Tassa aappaata utaqqisimavaa aniartorneranut. Taamaalluni naatsorsuinini ineramiuk taamatunaasiit aangasissumik kisianni ersilluni siornatigut erseqqitiginngikkaluarluni taakaneerusaartoq. Isumaliulerpoq massakkut ikiortigisartagara unnuakkut ilaginnginnakku. Taanna ikiortigisama takusimagunanngilluinnarmagu siornatigut. Taqqamunga allaffimmut iserfigalugu takuniarpara. Erroqiartortuusaarluni taqqamunga iseriartorsimavoq. Matulu mappornissaa illuatungaatigut merserigaluarlugu. Sulimi taqqama aliortugaa ungasillisutut iinnarluni igalaatigut ersippoq. Taamatut isigerusaaginnaramiuk qattulluinnarsimagamiuk kamassariarluni iseriartorfigiinnaqaa. Matu qissallakkamiuk ilumut mapperlugulu illuanik allaffiup nerrivisartaa aperlugulu sumik takusaqalerpoq. Soorlu atisaanani taakani kiilli ataaseq taakani nivingasoq isigigaluarpaa ungataatuinnguani errorfiup killingani soorlu sumik uninngaqqissaartumik inuttut pissusisumik ersittoqartoq. Tassanngaannaq qulleq ikikkamiuk qangatasseq qaammannguarlu sungatamaat tarrajuttuerullugu qulliup qaammarfigaa. Qaammarfigeriallaramiuk sunaaffa aaqqatip illua errorfiup ungataatungaani kimut aaqqat qimataasimasoq immaqa paasinngeriaramikku naatissimagamikku. Sunaaffa tassa taanna ittuanisaartartoq igalaaq aaqqatip illuatungaannanngua talerpik allaqutini naatiffiusartumut naatissimasoq. Isumaliulersimavoq tassa immaqa taassuma ittuanisaartarsimavagut misilillugu aasiit anartarfimmut ingillassuara. Anartarfik annittagaammat kuutsittagaanani tigusinnarlugu iluanut ikisimavaa anillunilu. Anigami unnukkut soorlu qanganik aangasinnerusumik eqqaamallugu. Unnummat siginniaraluarami sumik, siginnialeraluarami sumik akunnguteraangat eqqissilluni sininniaannarpoq. Tassalugu kingornatigut taanna malunnartoqaratik. Malunniuteqqinnani. Inuup atisaata sunaaffa taamatut aamma sunnersimasarpai. Massakkullu eqqartussavara ukiutoqqap annilaarnartua. Aallartiffigissavara ukiutoqaq pinngikkaluarlugu siornatigut pisimasoq. Angut aatsaannguaq oqaluttuartitama taassumarpiaq aamma unnuk taanna oqaluttuuppaanga imaattumik. Nammineq kisimiittunnguarmili aalajangiuittuuvoq arnanik tigummisaqartaraluarluni. Taamaalluniasiit sivisuumik tigummisaqalerpoq soorunami ilisarisimasami ilaanni. Tassani tigummisaqarnera, qangali tigummisaqartarneranik itinerusimavoq allaat isumaqatigiittalerlutik aappariinnissaq eqqartorlugu oqaloqatigiittalerlutik. Qaammatit arlaqalersut akornutissarsioriataarput. Angut taanna akornutissarsioriataarsimavoq nammineq paasisani malillugit. Taanna arnaq tigummiinnaraluaruniuk ajornartorsiuteqalerumaarluni. Aasinaasiit siornatigut nalunngisaat tassunga angummut tikissimapput. Qanittukkullu qimagunnissaat qularnarluinnarlutik. Qanoq oqarfigissallugu neriorsorsimasaraluani nalulersimavaa imminut sakkortugilerluni qanormitaava nalunaarfigiguniuk oqinnerusumik tigussagaa. Tassa taamatut eqqarsartaraluarami sivitsorsaannarsinnaannginnamiuk unnuit ilaanni oqarfigisimavaa ullumikkut fritiimernermi nalaani angerlaruni oqaloqatigilaarumallugu kisimiitillugu. Aappaata paasilluarpaa paaserusuttaqarnerarlunilu oqarfigalugu. Taava ualikkut oqaloqatigeeriaramik angutit taassuma ilimagisaanik pisoqarpoq. Taanna arnaq isumagissaarunnaarpoq aammalu ilimagisaanik ajornerusumik pisoqalerluni kamannermimmi kinguneqartikkamiuk oqaasipilulluilu eqqissinerunnaarluni. Taava kisianni tassa qimattussanngorput. Aalajangerpulli oqaloqatigilluaqqikkamik sivisujaamik qaammalluunniit massaliorlugu qimassimasinnaarlutik uterumaartoq imminut. Taamanikkumi immaqa akornutaasinnaasut oqinnerulersimassapput. Isumat aaqqikkamikku ilarpaallageqalugu taanna aappaa suliartorsimavoq. Ullut ingerlapput taavalu piffissaq nallermat taanna tigummisaa arnaq aallarsimavoq. Tassa aallarmat kinguninngua ilimagisarluinnaanik pisoqarpoq. Nalunngisatoqqani allaasiit tigoqqissimavaa tassa ileqqoqqania atorlugu aamma tassa tigummisarilerlugu. Tigummisarileqqaaramiullu ikinngutit allat arnat taassuma ikinngutai isertarput. Soorlumi siornatigut aamma pisarsimasut. Taava isersimasoqartalerami ilisarisimasaminik ilisarisimalluanngisaminillu. Kisimiikkaluaruni isersimasoqaraluaruniunni assigiimmik unnullaraangat aatsaat angerlartarami. Takusaqartalersimagami saneqqunneqartarluni inip iluani. Iggavimmiikkaluaruni, inimiikkaluaruni, uffarfimmiikkaluaruni, gangimiikkaluaruniunniit, sinittarfimmiikkaluaruniunniit, sumi sillimaffiginngisaatigut tarratut ittup saneqquttarsimagamiuk qanittoqalaarsuulluni. Saneqqunnerilu tamarluinnarmik siorsuallannermik qiiaamminartumik ilaqartarlutik. Tassa taamatut pisoqartaannarmat isumaliortalersimavoq. Kiisami kanngunassusia taamaalluni inummik ilisarisimavinngisannik isersimasoqartillugu malunniuttumik pisoqallarumaarpoq. Annilaartaatiga ullorpassuarni. Imaluunniit unnukkut ilisarisimavinngisaminik isersimasoqaraangami ikinngummi nalunngisaanik annilaartaatigisarsimavaa taamatut pisoqarumaartoq. Aarillimmi ilimagisaa eqquutilerpoq. Kisianni ilisarisimalluagaanut angummut. tunngakannersumik. Inuusuttut ilaat angut nuannarisanik isersimatillugu allanillumi aamma isersimasoqaraluartoq. Taanna qaninnerullugu oqaloqatigigamiuk akiatugimini. Oqaloqatigisaat tassanngaannaq aappilliutigaluni nipangeriataarpoq. Soorlulu uloriartutut pissuseqarluni. Eqqaanngilaa taanna qanittuaralaarsuulluni sunaanersoq saneqquttartoq misigisartakkani. Namminermi kisimi misigisariuigamiuk. Eqqaanngikkaluarsinnarlugu tassani aperissallugu ataa piukkuuttakkaluartorlu. Attungajavillugu inuup saneqquppaa aanngasilluni aammalu siorsuallalluni. Allaannginnami soorlu uloriarnartumik, uloriartillugit qanittunnguullugit saneqquttaarput. Eqqaalerpaa ilaanni kingutimmi ilaat isersimasut meeralik. Meerallit isersimasoralugit. Nukappiarannguaq iseraluaraangami sinittarfimmut arpalluni matua mappiinnarsimammut. Iserlunilu qissaserluni tatamilluni anillattartoq. Tamakkua tamaasa ataatsimut katillugit eqqarsaatigilerpai qularnanngilaq illoraa aliortuaqalersimavoq. Tassa taamatut eqqarsariarami taanna nalunngisannik angut oqarfigaa sooruna tassanngaannarlugu taamatut uloriartutut pissuseqarlutit allanngoriataartutit. Aappaata nipaakkaluarlunilu akiinnarpaa kamaatissanngilarma issarli isersimatillunga saneqqunneqartarpunga siorsuallattumik inuttut ilusilimmi. Tassa aalajangerpoq isersimasuni tamarmik takornartaanngimmata erseqqissumik oqaloqatigiissutiginiarlugu taanna namminermi isumaqarami siornatigut pisimasut eqqarsaatigalugit isumaqarami oqaloqatigiissutigigaanni taanna inuit arlaliulluni taava qimagukkumaartoq taanna takkuttartoq kisimiitillugu imaluunniit ilaqartillugu assigiimmik. Tassa ullut ingerlapput oqaloqatigiinnera takinerna. Kisiannili oqaloqatigiinneq iluaqutaanngilluinnarpoq. Tassa taamatut takkuttoqartarpoq ilimasunngiffiatigut soorlu qanittuaralaarsuullugu. Taamalluni ukiariartornerani taamatut taarsisaaruttulernerani silalu pitsaalluartanngitsoq ilaannarlugu avaanngunarnera aamma. Tassa taamatut qimaguttuittutut illuni angerlarsimatillugu saneqquttuartoqartarsimagami. Juulli qaangiukkami ukiutoqaq nallerpoq. Unnuk taanna oqaluttuartoq kisimiilluinnarsimavoq inimi. Isersimasuni kingulleq isikkarneq qaangilernerani aninialermat sakimmerisutut ikkaluarpaa. Kisiannilu ilaserigaluarmani oqarpoq: Uanga juulli unnukkuutaani ukiutoqqallu unnukkuani inigisara najorumanerusarpara allanut pinnanga. Taava aappaata paasilluartutut illugu qimannialersimavaa unnussiorluaqqullugulu kissaateriarlugu qimallugu. Taanna pulaartuaa anivoq imminnut unnuaqeqqaartorluni. Animmat isumataarpoq unnuaqeqqaat tungaanut eqqissilluinnarlunga. Isersimasagama matu soorunami unnuaroqimmat matu parnaarpaa. Matu parnaaramiuk isertoqarsinnaanngitsoq nalunnginnamiuk pisassarsiorluni tamaani. Naammassilerama unnuaqeqqarnissaanut pissangasorujussuulluni. Taava ikkami tamusernialeriarami uffarfimmi erroriartorsimavoq. Uffarfiunngoruna matua nammineerluni immaqa equngalaarsimariarami arriitsunik matujartortuartartoq. Matunngikkaluaranilu nammineq matujartorusaariarluni talissuup matua. Mapperiartortarani kisianni matujartortarluni. Tassani errulerlunilu pisinnaatsoorsimariarami ikkaami nerinialunnermini errulerluni nalunaaqutaq qiviariallarami tassa unnuaqeqqat toorluinnaleraa raatiulu suli ammarnagu. Tassa taamatut misigisaqarluni tuaviuttariarami allartinniarluni aatsaat Allerup isakkaluarlugu tarrarsuutikkut qersigisaqalerpoq. Errorsuit tarrarsuutaatigut matuma periartortoq. Matuartornani periartortoq. Uffalu matulluarsimagaluarlutik. Tupiguttaappaa isumataaginnarluni. Matu silarsuaq parnaarsimasoq. Aammalu una matu nammineq matuartortartuulluni. Qanoq iliorluni aamma periartorsinnaagami massa igalaani ammarsimasoqanngitsoq. Taama isumataarlunilu inummik ersittoqanngimmat. Qiverluaannaleqimmat matuniarlugu sanimut qiviariarpaa. Taava taanna ikinngunni angerlarallarluni aallartoq. Isertoq taava. Isertorlu nalligigammeqalugu qiviariataarpaa isumaliorpormi arajutsillugit tassanngaanniit tikissimalluni imaluunniit naammattooriarluni qanoq inuunini paaserusuttutut illugu taamatut eqqarsaateqarluni qiviarpaa. Nipikittumillu oqarfigalugu nallinnannguaq taama oqarlunilu qeqqatigut eqissimavat talerpimmini saannaguluunniit sanimut imaattorlugu. Isertorneq qaatigoqanngilaq soorlu isilerami paarlerneq qaatigoorsimalluniluunniit isilersoq. Eqikkaluarpaami kisianni tassa eqikkamiuk uisoornerinnarmut pisimasutut misigaa misigilerpoq sinittarfimmi igalaavisa saavinut pilluni tikermini igalaasaavat toortarusaarlugu. Taama pisimasoq sivikitsigisumik pisimanasuisani uppernarsinnaaginnamiuk nalunaaquttani qiviarpaa. Taava taakani errulernermininngaanniit minutsit 15-ingajaat qaangiutereersut. Tassa unnuaq qeqqareersimavoq. Taavalu ukiortaa aallarnereerluni. Allamik ersittoqanngilaq, tikittoqarsimanngilaq, matu parnaarussaarsimanngilaq, inigisaminik kisimiilluinnarpoq. Aajunali avaanngunartumik misigisaa soorlu tuini ataatigut tamaani neqqarinerinnaatigut amittoraalaarsuarmi toorsimasoq imaluunniit soorlu meqqummik kapilluni. Tassa annernarpoq tuiminik. Taanna anniarisani iluaagisarpaa nipangissaani ulluugaluarpat unnuugaluarpat annernarusaartoq. Taamaalluni akiorneq sapileramiuk nakorsiassimavaa. Nakorsiakkamiuk nakorsaq misissorsinnarlugu unitsippaa. Taavalu misissugarigaluarlugu qinnguartartarlugu assilisarlugulu pigaluaramiuk sumi akornutigisinnaasaani nassaannginnami nakorsaqarminut allamut suliassissutigaa arnamut. Nakorsap suliassinneqarami tassannga suliassanik tiguaa allamilu sakkussarsiunngivilluni apersorlugu qanoq pisoqarsimaneranik. Annersissimaneranik imaluunniit qasusisimaneranik. Taava eqqortoq nassuiarlugu oqaluttuariinnarpaa tassunga qanoq pisoqarsimasoq. Tassalu ukiutoqqami imannak annilaarnarsimatigaaq. Tuiani sianiutit ilaat kittorarsimavoq. Inuunermini, inuunermi ilangaatsiarsuani anniaatigisartussanngorlugu. Nuki kittorarsimanngilaq kisianni sianiutit ilaat aserorsimavoq tuianiittoq. Misigissusia iluaattunngorluni. Ullorlugu manna tikillugu suli tuimi. Tuini taanna iluaagisarpaa immaqaluunniit sila allanngornialeraangat.